Kuyabanda namhlanje. Wabanda bafo. Wabona le weather ne bafo? Ifuna inyama. Ifuna inyama. Lawa ndifuna ifebe bafo. Bheka. Ifebe? Hayi ngathi wena uyisilima ngathi uhleli ngiwani la. Cabanga lento engiyicabangayo mani bafo. Ifebe bafo. Yeah. Yo, Grootman sir, what's up? How you doing there? Ngithela nomntanakho lo ngisho. Umntwana kabani? Onje. Mna ngimnyama ngifana nendoda eqiniso. Hayi lento lezi amayilo bone lezi abogeki. Wena sale ungazosijwayela wena ufika usikhomba ngeminwe lapho. Uyasijwayela wena. Uyasijwayela wena. Oh, kumele ngikhulume isiZulu. Khuluma isiZulu. Ufuna ukukhulumani? Oh, linjani ama Grootmans? Linjani? Usibona sinjani wena masinje? Eh libabi man. Lo mfana zomshaya. Lo mfana zomshaya lo. Ibabi usho ukuthi yini? Beautiful. Wena sani? Beautiful. Oh. Ibabi umara uthini lo mfana? Angisazi isiZulu. Uthi ufunani ke? Ngifuna iqiniso, ngifuna iqiniso. Iqiniso la. Ngilahle 20 rand bese anginamali yokugibela tekisi. Ngifuna lingicwatse le nge 20 rand ngigibele tekisi. Hayi mina nginamali ba. Hayi. Anginamali. Akunanto South emahala. Akunanto emahala la eSouth Africa. Wena uzoziphanda. Yeah, uzoziphanda. Wo lifuna something? Yeah. Wo ngizolinikeza i-game la. Igame yande. Talking Tom. Yini le nto le? Inyama le. Inyama. Ithi ngilizwise ukuthi yenza kanjani. Yenza kanjani? Manje bafo yini le nto le? Manje bafo yini le nto le? Hawu! Hayi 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 yakhuluma bafo. Hawu madoda. Ah! Iyaphinda phinda. Unika imali. Ikhuluma le nto ngiyikhulumayo bafo. Ihlakaniphile. Ithi ngizwe, mina ngiyinsizwa. Iyaphinda phinda. Ikhuluma le nto ngiyikhulumayo bafo. Ithi ngizwe, mina ngiyinsizwa. Hawu hawu hawu. Hawu hawu nayi. Ulayithanda? Yeah. Siyayithanda. Manje ukuthi siyithole yini? Lento le ukuthi siyithole manje yonke lento le. Kumele senzeni? Hayi nikezeni i-rank yonke. Yeah. Nenyama Nayi yami lapha. nabafazi benu. Nabafazi bethu. Yeah. Hayi mina ngiyamnika. Umnika Ah mina ngiyamnika. Hayi, mina nginika ilenke, Ezakho, umfazi wami. Hayi. ezakho, ezakho. Hayi. Ezakho madoda. Hayi umfazi wami nikunike ilenke. Ilenke yonke. Hayi umfazi wami. Hayi nomfazi wami ungamthatha manje. Lento le izojabulisa labo abomageba lapha ehostel. Oh lokhulumisa hostel. Ehostel izobakhomba ehostel. Hayi izojabulisa. Hawu. Oh, manje musi lento le ayiphumi la ngaphakathi. Ihlala ngaphakathi. Yeah. Manje lento le siyisebenzisa kanjani? Iyakho le. Leyo lento le nayo yami. Yeah. Oh. Uyadla. Ngizomdlisa lapho. Hambani. Uyadla. Angithi i-rank yami le. Yini le nto le kahle kahle? Hey man hambani lo bakhulumisa abomageba ehostel man. Hawu ilima, ilima. Yo those